Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu yang ada di samping kanan saya, masih banyak yang tidak jawab salam saya. Jari lakuulangi baji' barisalangku gareng, tapi saya ingatkan untuk ibu-ibu, kalau masih ada ibu-ibu yang tidak jawab salam saya, saya akan doakan suaminya agar bisa menikah lagi. Amin. Saya ulang, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagi. Innal hamdalillah, alladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu, wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, syahadatan tunajji qailuha min azabin alim. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, al-mab'utsu rahmatan lil alamin, wa la nabiyya ba'dah. Allahumma fasalli wa sallim ala hadzan nabiyil karim. Usikum wa nafsiya bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. Faqala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. إلى آخر آية. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terkhusus yang kita hormati dan kita banggakan, Bapak Kepala Desa Lentu. Beliau ini dua malam berturut-turut ketemu dengan saya. Yang kita hormati dan kita banggakan, Bapak Imam Desa Lentu. Yang saya hormati Sahibul Qarib, Kepala Dusun Campagaya. Beliau ini kalau di Kecamatan Bontoramba ini acaraku selalu beliau yang telepon saya. Para tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh perempuan, kecuali tokoh baju dan tokoh surya yang sama-sama saya hormati. Alhamdulillah, masarro malanynyingi Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, Karaeng ia le'ba' ampa'jariai tallasaka, kammayatompa Karaeng ia le'ba' ampa'jariai matea. Sa'genna kinanro ri anne bangngia, lantarang nia'na napa'jari matea Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sa'genna anne bangngia, nia'ki napasibuntulu' Karaeng Allata'ala ri tampaka anne, walaupun tentunya kita semua ini turut berduka cita atas meninggalnya orang tua kita, keluarga kita, Jali bin Bakkara. Bakkara almarhum. Hadirin kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Sebelum saya lanjut, saya mau tawarkan dulu bapak-bapak dan ibu-ibu. Bahasa Mangkasara'mo kupake karaeng atau bahasa Indonesia? Campur ji. Mangkasara'mo, campur boleh. Campur ji. Punna Mangkasara' iya karaeng, memang nakke Mangkasara' tattara memang tonja. 24 kara asli kamma bulaeng, tena sikali bengkoro'na. Battuanna kana tena campurang Bugisi'na, tena campurang Mandanna, la'bi pai campurang Jawana, paling nia' campurang Tatorna. Mingka teai Tana Toraja, Tana Toa Tunrua Kecamatan Bangkala disingkat Tator. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Sebelum saya lanjut, saya sampaikan, cowok cewek yang pakai HP Android, selama saya ceramah, lalu ada yang main game, saya doakan pacarnya agar bisa menikah kepada orang lain saja. Kalau secara langsung tidak apa-apa, merekam tidak apa-apa, orang lain nonton dapat pahala, kita dapat pahala, saya juga dapat pahala. Tapi sebenarnya tidak usah merekam. Saya bawa operator, kaki tiga ini. Sebentar pukul 23.00 atau jam 11 malam sudah bisa kita tonton di YouTube. Buka saja nama channel saya, Doktorandus Jamaluddin. Sudah muncul itu 137 video. Mulai dari Kabupaten Bulukumba, Bantaeng, Jeneponto, Takalar, Gowa, Makassar, bahkan sampai di Sulawesi Barat dan sampai di pulau-pulau. Pulau Tanakeke, Kabupaten Takalar, itu yang paling viral ceramah saya di YouTube. 1 tahun yang lalu, penontonnya sudah 66.000 lebih. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Jadi, anne nikanaya mate, sebenarnya mate itu hanya pindah alam. Ada tampakna kita wagereng. Karena ada beberapa alam yang kita melewati, ada lima alam. Alam pertama adalah alam roh, alam kedua alam kandungan, alam ketiga alam dunia yang kita tempati sekarang ini. Alam keempat adalah alam kubur atau alam barzah yang ditempati oleh Jali bin Bakkar almarhum. Alam kelima adalah alam akhir, alam akhirat. Nah, berapa lama kita berada di alam roh? 40 hari yang pertama setelah bercampur antara air mani antara bapak dan ibu. 40 hari yang kedua sudah menjadi segumpal darah. 40 hari yang ketiga sudah menjadi daging. 40 hari kali tiga sama dengan 120 hari. Berarti 4 bulangki karaeng ilalang di alam roh. Makanya antu ba'bainea, punna ganna'mo 4 bulang bone battanna, bayinya di dalam itu sudah lengkap. Iya. Nasa'ringmi gio'-gio' lalang battanna. Kenapa? Karena sudah dikasih roh. Sebelum dikasih roh, niaki ero' battu Allata'ala. Napasumpaki ero' Allata'ala, "Alastu birabbikum?" Nakana Allata'ala, "Woi, apaka nukua ngaseng intu ri manassana nakke na Karaennu?" Qalu, "Bala, syahidna." Appiali ngaseki sikamma nyawa, "Iya Karaeng, kuakui ri manassana ikatte Karaengku." Mingka apa kajariang setelah kita pindah di alam dunia yang kita tempati sekarang ini, kadang kita lupa. Karena manusia itu pelupa, Allah membukukan di dalam Al-Quran, "Alastu birabbikum?" Qalu, "Bala, syahidna." Jadi antu ba'baine tiananga, punna ganna'mo 4 bulang bone battanna, nasa'ringmi gio'-gio' lalang ana'na. Biasa apa nakana bura'nenna? "O daeng, kipuru-puru sussanti battangku, tirasa'na tindanganna anatta lalang." Nipurusu' tojemmi ri bura'nenna. Le'ba' nipurusu' bura'ne, apa nakana bura'nenna? "Oi amma'na, kira-kira punna lassuki ana'nu na bura'ne la'jari pagoloki." Aga berarti nasakkamma tindanganna. Mengapa demikian? Karena sudah dikasih roh. Le'ba'mi nisare nyawa ri Allata'ala. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Kemudian, pindahlah kita di alam yang kedua. Namanya alam kandungan, alam rahim. Di alam kandungan ini bermacam-macam. Nia' tau 7 bulang nitianangang, nia' tau 9 bulang nitianangang, nia' tau 9 bulang nitianangang. Bahkan ada sahabat Nabi, 24 bulang natianangang, 2 taung. Subhanallah. Mingka tekamma injo balasa'na amma'na garring punna 2 taung tau teanang. Ka anjo lagi 9 ji bulang luar biasa. Ka tena antu nia' tau teanang baji'-baji' tanja'na nicini'. Iya, kere. Coba punna teanang jappa, pandangannya pasti lurus ke depan. Kamanna jadi nangu tala nicini' kanrong pangkenna. Attinro kadengki mari kanang kodiji nakasia. Attinro kadengki mari kairi kodiji nakasia. Attinro mopai ka tena tammosa-mosana. Attingara dele nai' bura'nena sitta nikulle-kulle. Subhanallah. Na 24 bulang teanang kering. Tapi begitu lahir anaknya, gannaki 6 taung umuru'na kering, punna nabaca Koranganga ia tidak pernah diulang dua kali. Tassikaliji nabaca Koranganga langsung dia hafal. Bagaimana matan betul dalam kandungan 24 bulan alias 2 tahun. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, anne bagian negeri sarangku agak paro, karena sudah berapa malam saya tidak pernah break. Dan kadang pakai tenda, kadang tidak pakai tenda, iya memang panraksa raya. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian daripada itu, anne bangngia anne garring kabattuanta anne bangngia luar biasa. Kedatangan kita malam ini adalah salah satu cara untuk mengingatkan akan kematian kita. Bahwasanya Allah mampu memisahkan antara roh dengan jasad. Allah mampu memisahkan antara anak dan orang tuanya. Allah mampu memisahkan antara harta dan pemiliknya. Jadi banyak cara yang kita lakukan agar tetap kita mengingat akan kematian kita. Terutama punna nia' tau la sakarat. Apa bahasa Makassar sakarat? Tau madang di? Tau madang, ammadangimi. Punna nia' tau sakarat, naanjurkangki Nabita mange lalaki injo attimporo ri tau madanga. Nijanjang baji' minjo naung. Takkulle minggiling mari kanang, takkulle nggiling mari kairi, takkulle mokkana. Angngapa naparallu tattimporo injo tau madanga? Soalnya tau madanga parallu nituntung. Apa nituntungai? La ilaha illallah. Se're mempo ri talinga kananna, se're mempo ri talinga kairinna. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ammari kanang, ammassing ri kairia. Tidak usah terlalu besar, pelan-pelan saja. Kan tu tau madanga kere. Manna dongolo' pura wattunna gassing, di saat dia sakarat, pendengarannya itu peka. Dikembalikan pendengarannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manna pole tu pepe. Bagus pendengarannya itu di saat dia sakarat. Jadi manna nica'di-ca'dija. Kenapa perlu kita tuntut kalimat tauhid? La ilaha illallah. Nasaba' antu tau sakarat ka gareng, 41 rupana setang battu tau palingu-lingu. Nia'mo passintanjaki manggena, nia'mo passintanjaki nene'na. Pa itu setan. Nah, kalau kita khawatirkan masuk setan, dikhawatirkan mati kafir, maka perlu kita tuntun dengan kalimat la ilaha illallah. Sangat berbahagialah kedua orang tua kalau dia sedang sakarat, lalu ada anaknya bisa tuntun kalimat la ilaha illallah. Mingka biasanya injo mae ri persengenna tau kucini', kulle tau madang inai naboya, naboya ro Pak Guru, Pak Imam, Pak Ustaz. Padahal sebenarnya anaknya itu yang paling perlu, keluarga terdekat. Tena kuisseng Ustaz. Ki masa la ilaha illallah nisau la nisa'bu. Na punna nikana, "Pakintaki." Oh, tetirena napili. Apa kare ulang sakit itu jappo napili ngaseng. Ini hadisnya sahih. "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Inai-nai tau angkanai kalimat la ilaha illallah ri kakattoang nyawana, dakhalal jannah, nipantamai ri suruga. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari anne bangngia anne luar biasa nih, kebetulan tangase kering. Tapi kurasa nakke anne bangngia tena jadi guna selalu dudu carama. Iya, kamma 20 mani' la'bi. Mingka pada kayak bebe kira lene la'binna. Punna suluka carama nakke sandea kurangi. Riolo ni mae lebe kajariang. Tapi riolo tena pa lampu listrik. Ianjo lampu nikompaya, lampu makemi tanah apa sumbu. Lampu strongki. Anjo ustaz ka sanna' bodona. Nampa anjo mimbar ka sanna' tinggina. Jari anjo ustaz ka tena naciniki jama'ana. Sikalinna ganna sijangang carama ia batena pakakkala tena to makkala. Sikali balli sing ustaz ka ngambeki dari mimbar ka pattoa naung. Attoana naung mate ka sitau mami tappilangngeri. Ala apa ngaseng ka selalu bicara. Apa nakana ustaz ka? Nakana deng toa, ikatte tommi antu lantama ri suruga, ka ikatte tonji mate ampilangngeri caramaku. Apa nakana deng toa? Nakana apa nukana ustaz? O ustaz, nakke nakumanta anteaka tu kutaengi lampungku, kutaengi selalu kucarama. Parah tawa. Iya, bukan sampai nakke, tapi nakke dengan tidak jadi mimbar dari kamu tinggi-tinggi segede. Punna menteng tasitatawa nakke pikkiri tomma. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari, parallu tau pikkiri baji' anne gareng angkanaya ikatte anne tu battu keki mae, siagang lateki mae. Dari mana kita dan akan ke mana kita? Parallu kipikkiri baji' anne gareng. Tu battu keki mae, siagang lateki mae. Iya. Jadi parallu kipikkiri baji' angkanaya, ammuko membara anne lamate taua. Na anjo lamate, tenaki lamate bawang-bawang. Akan ada kehidupan sesudah mati. "Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum, tsumma yumitukum, tsumma yuhyikum, tsumma ilaihi turja'un." Nakana Allata'ala, "Oi, angngapa antu ero' ngaseng kapere' Nakke? Nakke ngaseng antu le'bakko mate, le'bakko tena. Nakupatallasakko ri tompo'na anne linoa. Singkamma minne nirasakang ri kamma-kammaya anne. Tsumma yumitukum, kemudian kupamateko motere'. Singkamma minne narasakang tau toata." Se're-se're. Ijali. "Tsumma yuhyikum," kemudian kupatallasakko motere'. Jadi almarhum tau toata jale nia'mi nipakatallasa' ri Allata'ala di alam yang lain atau alam kubur. "Tsumma ilaihi turja'un," kemudian kamu akan dikembalikan kepada-Ku, kata Allah. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Jadi, iaminne kereng paralluna nakiparallu kusiang, nasaba' ngapai? Lania' ija tallasa' punna le'ba' toa mate. Mingka biasa dunia anak muda sampo pada kana, "Ustaz, pasambayang mate tu, tu tassambayang mate tu, bura'ne mate tu, baine mate tu, kawe-kawe la'bi paya." Icucu' mi kere lamate ngaseng itu, mingka sisala kamateanna anjo pasambayang siagang tae pasambayang. Punna pasambayang nagappa mate gareng, mayatna nia' ijra ri balla', mingka nyawana nia'mi dijompo ri sikamma malaeka' niaka ri langika. Dijompo dengan salawat Badar. Thala'al badru alaina min thaniyatil wada'i, wajaba syukru alaina ma da'a lillahi dha'. Mulai dari langit pertama, sa'genna nai' langi' makatujuna, dijemput dengan salawat Badar, ri sesena tau bajika sambayanna. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Mingka biasa nia' anak muda bersapa apa nakana, "Ustaz, eja tompi sena doang." Ipunna doang tena tejana iya. Nitunu eja iji, nisanggara eja iji, nipallu kacce eja iji, nipallu santang eja iji. Bahkan nisabu pole tarigu nipare' bikang doang tetap ejai. Mingka tena tau nakkulle kana kammanjo gare nasaba' ngapai? Ri allo ri bokona sallang Karaeng Allata'ala, tena tanapaccinikanta ia Allata'ala. Biasa rampe-rampe anjo lalang ri kittaka anjo. Eh, ana' cucunna Adam, sikontu gau' nugaukanga ri lino lanucini' ngaseng mintu. ri sallang. Na punna nia' gau' baji'nu laccini' tommako sallang baji'. Na punna nia' gau' kodinu laccini' tommako sallang kodi. Na punna mammaliammo tau mattarawanga, nakanamo Allahu Ta'ala, "Anne alloa napilari mako bija-bijannu asseng-assennu. Napilari mako ri kali'bong masassanga nalanri ke'nanga mintu nukabeleng-belengang ri lino nu'jarimo doraka ri Nakke. Na anne alloa iNakke mami langkamaseangko, masarroangangi napangngamaseanna manrung manggena mange ri ana'na." Bapak Ibu yang saya hormati, kilangngeri ngaseng kusumpaeng ri kana-kananna anne kittaka. Ri allo ri bokona Karaeng Allata'ala sallang, tena tanabalasatta i Allata'ala, tena tanapaccinikanta i Allata'ala. Punna baji' panggaukanta, tantu nabalasa' tongi baji' Allata'ala. Mingka punna kodi panggaukanta, tantuna nabalasa' tongi kodi Allata'ala. Inai mami langkamaseangki ri allo ri bokona Karaeng Allata'ala? Allata'ala mami. Pangngamaseanna Karaeng Allata'ala mange ri katte ngaseng, insya Allah masarro la'birangangi daripada pangngainna ruaya tau toa mange ri ana'na. Yang jadi persoalan bagi kita, kerea tau lanikamaseang ri Allata'ala? Jawabna tantuna pasambayang. Nasaba' nakana Nabita, "Tena sikali-kali nalanggappa kasalamakkang ummakku ri sesena tau tenaya nassambayang." Nabita angkana, "Nekereng, saya hanya sekedar menyampaikan." Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari, punna motereki mae ri matea nekereng, kuburuka ilalanna sialloa pi ngapa kio'? Sebagian ulama mengatakan kubur itu 10 kali memanggil dalam satu hari. Sebagian ulama mengatakan kubur itu lima kali memanggil dalam satu hari. Kalau menurut Anas Ibnu Malik, antu kuburuka kereng pillimangi kio' ilalanna sialloa. Yang pertama, "Inakke minne balla' taniapara' aparrima siagang amala' salenu." Yang kedua, "Inakke minne balla' masassang singarrima siagang sambayang tahajju'." Yang ketiga, "Inakke minne balla' masino-sino, suarrima siagang baca Qur'angang." Yang keempat, "Inakke minne balla' ulara', bongkama siagang Bismillahirrahmanirrahim ri tunggala' manggaukanta se're gau'." Yang kelima, "Inakke minne balla' pakkuta'nanna Mungkar wa Nakirung, piwalima siagang panynyerokana, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Anne pakkio'na kuburuka ilalanna sialloa iya, kalau menurut Anas Ibnu Malik, sanna' baji'na iya kereng nasaba' napau memang maki sumpaeng ponakisna. "Inakke minne balla' taniapara'." Ponakisna apa? "Aparrima siagang amala' salenu." "Inakke minne balla' masassang." Apa ponakisna? "Singarrima siagang sambayang tahajju'." "Inakke minne balla' masino-sino. Saya ini adalah rumah yang sepi. Ramaikanlah saya dengan bacaan Al-Quran." "Inakke minne balla' ulara', bongkama siagang Bismillahirrahmanirrahim ri tunggala' manggaukanta se're panggaukang." Jari apa-apa mamo lanigaukang gareng, parallu tu ammaca bismillah. Antamaki ri kamaraka, nisungke pakke'bu'na kamaraka, nibacai bismillah. Naiki ri katinroanga, nibacai bismillah. Naiki pole ri tompo'na katinroanga. Ini baca bismillah, siapa tahu talissengi belaja. Inaiki minne balla' pakkutananna Mungkar wa Nakirun. Penakisnya apa? Piwalima siagang panynyerokana, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Tapi katte negeri umma'na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, luar biasa umma'na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada umat sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dijamin umatnya semua masuk surga kecuali Nabi Muhammad. Hanya umma'na Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dijamin masuk surga. Apa nakana Nabita? "Kullu ummati yadkhuluna ilal jannah." Tungga-tunggala ummatku lantama ngasengi ri suruga, illa man aba, passagalinna tau teaya. Jari, ia mamija tau tea antama ri suruga, talantama ri suruga. Kereangija tau tea antama ri suruga? Punna narapiki allo Juma', nassalawa' mare dua ri masigika. Assalatu wassalamu alaik, ya imamal mujahidin. Punna mantangji ri balla' kalimbu ganggang attinro, angngoro', ammotere'pi bajawai nampa bonto nai', iyaminjo nikana tau tea antama ri suruga. Iya. Tapi insya Allah, alhamdulillah, gatte umma'na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lantama ngaseki ri suruga kare. Pernah ada seorang ibu guru, dia tanya muridnya, muridnya ada 20 orang. Nakuta'nangi muridna, "Nah, siapa yang mau masuk surga?" Semua angkat tangan kecuali satu orang. Hanya 19 orang yang angkat tangannya. Lalu ibu guru tanya lagi, "Siapa yang mau masuk neraka?" Tidak ada yang angkat tangan. Terus ibu guru tanya yang satu tadi, "Nak, tadi saya tanya siapa yang masuk surga, kamu tidak angkat tangan. Saya tanya lagi siapa yang mau masuk neraka, kamu juga tidak angkat tangan. Apa maumu kamu?" Dia bilang, "Bu Guru, nabilang mamaku, mauka saya masuk polisi." Ini jawabannya. Apa dia kata guru, "Woi, di akhirat tidak ada lagi polisi, karena tidak ada lagi yang mau diurusi. Makanya semua pangkat jabatan sampai dikubur saja. Tidak ada lagi harta karena tidak ada lagi jual beli di akhirat. Tidak ada yang mau diurusi." Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tapi karaengki pammopporanga, anne bangngia parangku bura-bura'ne lakusinggung. Sebentar, ibu-ibu. Insya Allah semua dapat bagian. Turungka turunnu tidak tuh bagianna. Yang pertama, Bapak-bapak, ada dua laki-laki yang akan dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama, laki-laki yang pertama yang akan dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iami antu bura-bura'ne, le'baki natampiling bainenna, sa'genna tena sompa appala' popporo' bainenna, akhirnya istrinya meninggal. Iaminjo bura-bura'ne kammaya anjo paling riolo lanila'na' ri Allata'ala. Yang kedua, laki-laki yang kedua yang akan dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah laki-laki yang selama hidupnya tidak pernah berniat untuk menikah atau kawin. Mudah-mudahan ri campagaya anreja nataba. Mana tena balente tena jangan ngapa kereng. Yang penting pernah berniat untuk menikah. Nasaba' nakana Nabita, "An-nikahu sunnati." Nikah itu adalah sunnahku. "Man raghiba an sunnati," barang siapa yang tidak mengikuti sunnahku, "falaisa minni," bukan umatku. Nisassali ri Nabita. Nabita kana negeri, saya hanya sekedar menyampaikan. Kemudian kita kembali kepada yang pertama tadi. Seorang suami, laki-laki itu harus lemah lembut terhadap istri, jangan terlalu kasar. Tena sikede-sikede tampa 1005 anjo babanea, parastonjo tu nakasia' kodong. Iya. Makanya perlu kita ingat, tulang rusuk wanita itu bengkok. Kapan dikerasi, patah. Kapan juga dibiarkan berbahaya. Tujuannya apa? Agar kita berlemah lembut terhadap istri, jangan terlalu kasar. Makanya coba bani agareng, nisare kelebihan ri Allah Ta'ala. Appa'ji rupanna napanggaukang se're baine kulle mintama ri suruga ia. Bu, tolong dengarkan baik-baik. Yang pertama, najagai kapanrakanna sambayanna ping limanga siallo sipattang. Yang kedua, nakatutui kapanrakanna puasana ri bulang Ramalanga. Yang ketiga, dia tutup auratnya alias pakai jilbab. Tapi anne salama ngaseng ri tayang pagaianne, kania ngaseng make kudunge. Nia' ngaseng make bongong. Tapi rua antu rupanna kira antu make bongong. Yang pertama, nia' tu make bongong, malla'-mallaki ri Allah Ta'ala. Yang kedua, nia' tu make bongong, malla'-malla'na jari bambang allo. Ini pertama dengan Allah Ta'ala. Yang keempat, yang keempat, taat terhadap suami. Jadi laki perempuan memang harus pakai jilbab. Nakke gareng kupamopporanga. Nakke tallu anakku, mingka rua kularang make jilbab. Kupalu-palui punna make jilbab. Sitauja nakke kusuro make jilbab. Nakke bilang bura'ne. Sitauja baine anakku. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Ini yang keempat ini masih susah-susah gampang, gampang-gampang susah, taat terhadap suami. Se're wattu Nabita, lantang bangngia nampa motereki dakwah. Begitu pulang dari dakwah, langsung dia bisi istrinya, Khadijah. Khadijah, wanita yang paling duluan tercatat namanya di pintu sorga adalah istrinya Abu Talha. Langsung eja pirisina Khadijah. "Ya Rasulullah, saya ini kan istri Nabi. Saya ini istri Rasul. Masa nanuangang antama ri suruga bainena sahabaka daripada nakke?" Apa nakana Nabita? "Khadijah, la taghdab, jangan marah. Kalau tidak percaya, besok pagi setelah salat subuh, kunjungi dulu rumahnya Abu Talha. Temui istrinya." Kuta'nang bajiki bainenna Abu Talha. Amalan apa napanggaukang mange ri bura'nenna, sa'genna arenna bainenna Abu Talha paling riolo tatturusi ri pakke'bu'na suruga. Saking tidak puasnya Khadijah, selesai salat subuh temi sakaruruang, langsung mange ri balla'na Abu Talha, temui istrinya. "Ibu Talha, tadi malam itu Nabi pulang dakwah jauh malam, dia bisik sama saya. Khadijah, wanita yang paling duluan tercatat namanya di pintu sorga adalah istrinya Abu Talha. Iaminne Abu Talha, nasuro battu Nabita. Nasuro kuta'nangki Nabita. Amalan apa kipanggaukang mange ri bura'nenta, mange ri Abu Talha, sa'genna arenta paling riolo tatturusi ri pakke'bu'na suruga?" Apa nakana bainenna Abu Talha? "Ibu Khadijah, istri Rasul, inakke injo biasa kuamalkan ri bura'nengku allo-allo talluji." Bu, tolong dengarkan baik-baik, talluji. Yang pertama, punna battu nakke lampa bura'nengku battu mangngang, battu ri galunga, battu pasalada, battu ri kantoroka, tena maraeng nakke kualleangi ro handu' bura'nengku, nampa kusussukangi songo'na. Kita tanya bapak dulu di depan. Le'ba' maki napakamma bainenta kira punna battuki mangngang? Nalleangki handu' bainenta nampa nasussukangi songo'ta, le'ba'mi? Iya, alhamdulillah. Mati sini semua. Saya istri-istri salehah semua ini. Yang kedua, tolong dengarkan ibu-ibu. Nakana bainenna Abu Talha, Ibu Khadijah istri Rasul, inakke punna kusare kanre baine bura'nengku iya, tena nakummenteng ri panganreanna bura'nengku, punna tena tompa namare nganre bura'nengku. Kita tanya ibu-ibu dulu. Le'ba'mi kipakamma bura'nenta ri punna kisare kanre? Ammare tompi nganre bura'nenta, nampa ammare tongki, ammenteng tongki? Le'ba'mi? Le'ba'mi tau bola langngere' kinne? Le'ba'mi tau rattunna beru-beru, bunting beru. Atau punna bunting beru tau kere luar biasa. Attarattuki lagi naccokko-cokko, mala-malaki silangi rattu. Gandang sibulang le'ba' bunting, sitempo attumi pole. Weh, ka biasa anjo bainea punna battu mae ri balla'. Natattanda mae ri majapa nakana, "O daeng, mange maki nganre, tattanda mintu ri mejanga. Punna eroki nombong, ammenteng tomaki na angngayau kammaniji, lanaiki ri palantuka ka gosip." Subhanallah. Lagi pake gula suruga kan. Yang ketiga, tolong dengarkan ibu-ibu. Nakana bainena Abu Talha, Ibu Khadijah istri Rasul, "Inakke punna bangngia, nakulantama ri kamaraka tinro, tena ro'na kupaselaki matangku. Angngapai? Kutayangi ro pangngobbina bura'nengku. Siapa tau angngobbiki sinampe nikappa tassela matangku, na tena kusa'ringi, saya akan dilaknat oleh malaikat Jibril mulai malam ini sampai jam 9 pagi." Jadi, Bu, hati-hatiki. Punna gappa ngobi bura'nenta nakisenggolangi, manna dalletta tajajai. Bela maki antu ri pakke'bu'na suruga. Apa nakana bainena Abu Talha? Ibu Khadijah, istri Rasul, nakke iapa nakupaselaki matangku, punna nakanamo bura'nengku mae ri nakke, "Ma, attinro mako naung, tenaja nakulang apa-apa, mangngang dudua, battu a'lamung batara." Nampami napasela matanna bainena Abu Talha. Tapi anjo ibu-ibu sebenarnya punna kira ri pasanganku jadi tana toa kare. Punna battu boya-boya bura'nenna, nakurang dalle naerang, nikobina ri bura'nenna ngapai? Assammu kalongku. Irawa kamma anjo punna anre ri boi, campaka tena mangka janda jaga mai kare ndi. Tena ja. Oh, punna kamma ja. Hadirin kaum muslimin dan muslimat sidang jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Tapi itu ibu-ibu gampang sekali masuk surga. Gampang pergi umrah. Saya pernah baca bukunya Kitab Hukum Religi, di catatan kakinya itu dikatakan, barang siapa seorang istri yang menawarkan diri kepada suaminya dalam hal hubungan suami istri, maka pahalanya sama dengan pahala ibadah umrah. Masya Allah. Basa Mangkasara'na kamma nikutayangi. Inai-nai tau se'rea baine, angko'biki bura'nenna, nampa napa'rarang tama ri kamaraka, pahalana singkamma le'baki tu lampaya umrah. Subhanallah. Ini mau kurang kanjo mange. Tena monjo satu. Jatuh kena terima lantayang, Ustaz. Tengok roh cara maija. Hadirin kaum muslimin dan muslimat sidang jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Bapak-bapak, ibu-ibu sudah dapat bagian, tinggal turungka tululunta. Ri kamma-kamma nikereng turungka tululua biasa antu sala dudu batena pau. Angngapa tadi sala batena pau? Sikene-sikene sentu toaya nasalang. Urina, ikatte toa maki, takkulleami nialle tangaratta. Kita balik injo, punna kamma injo. Justru tau toa parallu nialle tangara'na. Angngapai? Anjo tu toa le'baki jari ana'-ana'. Ikatte anjo ana'-anaka le'baki jari tu toa, apana nialle tangaratta? Iya. Tapi ki pore kan di, riolo anne mae tena PKB. Mohon maaf kalau ada dari BKKB. Dua anak cukup. Jadi riolo punna sipa'laki kamanne, sike'de' jaki punna annang jaki sari'battang. Nia' salapang sari'battang, nia' 12, bahkan nia' 15. Tapi riolo injo tau tena bese-bese tawaya. Riolo injo 15 ana'na, tena mantona lebe bese-bese ana'na iya. Na punna boreng anre ana'na, apa nakana amma'na? "Ana', tea memangko nakke besere ilalang panganreang. Ia nakke besere ilalang panganreang, kupakanreko tai citi'." Purina pangajarang tu toata riolo lu'muki nalu'mu. Ikatte rujang sari'battang. Abesereki lalang panganreang, apa nakana amma'? "Mate laloko liba-liba, kutula laloko liba-liba." Punna raka anjo ri bangkeng, punna anre tau tena tau iya. Kalambari bassa jaga mento ri bangkeng pallangi, bottel jaga maya gerendi. Punna nia' paling singkamanna ji. Angngapa anjo tu toa riolo sangkitika nalle pandangang iya? Kan tu kitika ri baji sipa'na tena bese-besere iya. Angngapa tena bese-besere anjo kitika? Se're kana naborongi. Punna kiti